Representando a la empresa Gamesa, Sonido Marysol. Saludos para la raza de Estampo, ese Eddie, ese chaparro para el famoso gordo, de parte de El Trapo. ¡Ay, que va! Y que suene pinche marisolazo. Para mugrosos niños pobres en Gregoria Zampa. Para Cumbias y Producciones Lalo. Eso. Y Fundaciones Lalo. Sí, señor. Báilelo, báilelo. Ahora gente de San Bernas, San Gregorio Zampa. Taca, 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 taca. Suéltelo. Va. Marisol. Escúchalo. ¿Ya? Y San Bernas. ¿Cómo dice? Sobre la empresa Gamesa, sí señor. Hoy con Sonido Marysol. Oye, ¿cómo dice? Así le damos aplauso. Baile la banda. Échale. Baile la banda. Eso. Ven los tambores. Escúchalo. Así le damos aplauso. Y como dice, ahora se ve la gente de San Gregorio Zampa. Ese Maggi. ¿Cómo dice? ¿Cómo dice? Escúchala. Cumbia. ¡Ah, pero qué rico! Oye, ¿cómo dice? ¿Cómo dice? Oye, eso. Eso, qué bonito. Oye, qué bonito baila. Así bailamos y gozamos, sí señor. Para videofilmaciones Lalo. Gracias y ahora gracias a Gregorio Zampa. Chica, ya me habías dicho. ¿Cómo dice? Niños pobres. Para el Cumbia. El bar de San Miguelito, sí señor. A Gregorio Zampa. Producciones Lalo, sí señor. ¿Se la dice?
Ese chistoncito para Maidora. ¿Cómo baila? ¿Cómo goza? Oye. Así bailamos, sí señor. Así baila la gente de Brigeport. Al ritmo del Sonido Marysol. Yeah. Dice. Ahí viene algo más rico, ¿ok? Escucha ese toque de cumbia. ¡Vamos! Y dice así. Esto sí es cumbia. Esto sí es cumbia. Oye, ¿cómo dice? Oye, qué sabor. Oye, qué sabor. Así bailamos sabrosos, sí señor. 2022. Y esta patronal. Amor, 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 amor. Escucha, dice. Tus ojos. Así bailamos, sí señor. Mexicano, se le dice colombiano, mexicano, y levante la gente de México, levante la mano. Eso, yeah. La gente de San Bernabé, TEMOXTITLA, sí señor. Secretario Zomba, la gente de San Huicho. Así bailamos y gozamos, sí señor. Ahí como dice. Es amigo Safari. Última nos vamos. 3, 4, 4, dice. Háblame y dile. ¿A quién? Eso, chingada. Último tema viene el Sonido Marysol, ¿ok? Cuando estés con el fuerte. Eso. ¡Qué bonito! Cuando estés con el tigre. Así bailamos y gozamos. También el Sonido Marysol. Último tema. Y viene el Sonido Marysol. ¡Ay, qué rico! Una agüita para hacer. ¿Cómo dice? Dile que lo quieres, dile que lo amas. Ajá. Cumbia sabrosona, cumbia sabrosona. Para el amigo Juan. Toda la familia Cordero. Hasta San Bernabé. Eso. 1, 2, 3, 4, dice. Háblame y dile. Esa mía te quiere. A mí que amas. Cuando estés con el fuego. Eso. Tema que se va. Tema que se va. Tema ya se va, señores. Por el
Hasta aquí nada más, amigos nuestros. Regresamos nosotros en el